Pagbilang ta presyo. Pira? Sa kilo, yan, oh, sa kilo. Tanggal ta presyo. Ito kay Kay bangin mo kwan kitang price. Yan. Palapag Merkado. Mga isda sa Bacolod, oh. Talikukod. And nukos. Okay. Ito, ya, buddy. Kayo. Ini. Tolo ko na, bibidyo pa ko. Yun ako. Favorite. Oh, itong kaso. Damo nagsura na.